Hlua tseem tshuav ntau ntau ntawd. Koj muab cov hlua ntawd koj kuv saib. Muab no phaj. What's her name? My Bao. Oh, yeah. It's her first name. Oh, my Cha. New name. Lub sij hawm lub new name. Yeah, my Cha is her new name. Oh, she's cute. Yog tseem tshuav nyiaj xeeb leej xeeb ntxwv los lawv tseem yuav qab txhab li. Yog nej tsis tau maj tias Thank you. Yeah. Tshaj, yog birthday no lawv tsis paub yom. Tab sis nws peb has yog los los lawv tseem nco qab npe, tseem nco qab everything. Cov birthday no ces xyov puas muaj tseeb os, yog mas ntshe tseem laus tshaj 97 xyoo os. Hais li no xwb. Niam, koj tias kom txhob hais tias khi hais cas no? Es yuav hais cas no? Es yuav hais cas na? Hais tias muab txoj pov nyiaj no pov koj xwb no. Tsis paub ne, koj tsis hais. Twb tsis paub, tsis tias, tsis hais tias khi txoj hlua no khi tas kuv nws tsis hnov nws tsis koj tseem paub quaj xwb as. Tsis paub. Kuv twb tshaj tshaj ib hmos no kuv twb puv kuv twb tsis tau siv. Nws tuaj nws twb tsis, nws pais voice note. Yuav lem coj ntsev npawm mus ua si saud. Bye bye. Cov ko no kuv tsis tau xa na. Nej cov ntxhais na, los hu npawg Dej tso. Ntxhais, los hu npawg Dej rau yawg na. Npawg Dej rau yawg na. Los hu npawg Dej rau yawg na. Ntxhais na. Tiam sis mas tam sim no paub tias tshaj yawg los tau tiam sis tam sim no yawg muaj npe na peb los xaiv pov. Zoo siab, hnub yug thiab, yog kawg sawv daws, peb sawv daws yuav hu kev zoo siab rau koj na. Peb. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Xaiv Pov. Happy birthday to you. Koj puas nco koj muaj tsawg xyoo los? Tos, tos, tos. Koj nco tsawg xyoo na los? Kuv kom hlob tsis li tuav kuv txiv los tshuab. 61 62 los? Tseem hluas zog, yog hluas zog, hluas zog, koj tseem hluas zog, ok, zoo siab, zoo siab tshuab teb. Make a wish. Kom koj ua ntej koj tshuab mas koj hais ib los los koj xaiv. Tshuab, tshuab cas, tshuab tau cas. Tos tos no. Koj tus lej na, 97 los 91 92 xwb na. Los thiab los, los noob tsis los khav yeem los yeem xav yeem zoo li kuv txiv mas. Yeej vim yog nws tsis tau nws tus qub kev tag thiab sib nyob. Ua kom lawv txhawb rau no ces. Yeej cia koj hais ib pliag koj cov lus zoo zoo, cov lus zoo ib pliag yeej cia koj hais. Los qhov no koj tsis haum los? Peb qhov no kiag, tau tsis tau ces tsuas ib cas. Caj ncev npaum mus txais money koob txoov ntawm grandpa na. Txais ib qho rau ntsev puam thiab na. Yeej xav thov kom tau ib qho koob hmoov los rau xwm tus ntxhais hlob pem tsev li muab los. Koj twb tsis sawv tsees hais. Sawv tsees los hais mas. Tab tom los tau ib pliag luag tas thiab ces tsis tau thiab. Luag twb los tas. Ev ntag ho, koj tsev rau kuv kom kuv tuaj zog na. Here's my money from grandpa for money na. Coj los khawm ua koob hmoov xwb os. Hais Pov tus zoo nraug hla hlo tias Hmoob Xeeb Nyob Pov. Birthday twb tas txiv koj cia li hais. Coj tub coj ntxhais, nrhiav noj nrhiav haus zoo, tub thiab lus nyiam thiab, yeej thiab. Mloog peb vam xyoob peb ntsaws, nej sawv daws ua dab tsi tau dab tsi na. Koj hlais ib teg ces peb mam hlais ne. Yog koj muaj hlais hlais mas tas, koj tsis muaj hlais peb mam hlais ne. Plaub hlais nkeeg, plaub hlais ntus lauj, tub tub tib nyab, nej sib hlub mus. Sib hlub. Sab tom no txhob noj li na. Sab tod txhob noj no, sab tod cia saib ua koob hmoov na. Peb noj tsis sab tom no xwb. Tsis txhob nrog koj tus hlub mas. Koj hloov rau tsho xwb mas. Los ob lwm tau mas ob tug ne. Txog txiv, hais lus zoo mas kom zoo na, zoo tib kiag no qab nyob zoo na. Txiv, tiam sis koj muab rau kuv, kuv yog muaj ob tug poj niam koj muab koj tsis caij ncees na. Txiv, tso, txiv nyiaj tso mas. Koj los ob lwm mas, ib lwm ib tug. Koj no tsis yog na, tso, yog no twb yog, yog mas. Koj mam los ob lwm na, ib lwm ib tug na. Tsis yog tus laus tsev no na. Tas no mas koj thiaj tsum muab rau, coj niam loj los ntxiv. Ob tug poj niam na, tsis yog, nyab hlob na. Nyab hlob na. Nyab hlob los. Twb mus nram ub ne yog. Koj cia li ua ib tais leej txais rau nyab hlob xwb mas. Koj cia li tsis tshua nco qab. Txais koj rau txiv thaj los. Txawm xwb muab os. Ib qho ntxiv tseem tshuav kuv tus txiv, txiv. Muab ib poom npias xwb. Tub kwv tub tij, ntxhais txhob hlub nej txhob tu siab na. Kuv tas twb muab, kev zoo siab rau kuv, kuv Nyab laug koj tsis muaj ib lub tais muaj lub pe los hlob ua ib tais rau nyab hlob kiag. Tsib leej tub tsib leej nyab, ob tug ntxhais hlob peb tug ntxhais. Lub no mas kuv thov ua tsaug rau nej cov ABC News nej tuaj pab thaij thov qhuas thiab thov txom, ua tsaug rau kev zoo thiab ua tsaug tag nrho nej thiab. Nej cov YouTube no, mej ces peb kiag koj nqa qhov hauv ces kuv thov ua tsaug nej sawv daws pab thaij duab ua ib qho kev nco txog hais tias kuv txiv nej hlob xwb. Nej tau thaij nej pom los kom nej nyob los laus tiam sis thov kom nyob yeej mob nyob yeej nkees na, kom muaj ntsej muag los ntxhi txog ib puas.